Ei songsaranot hono jone manje dugot poribar no sai. Ei pittimi jidukkun poranbola agon, hono jone dugot thebar no san. Amiyo hono jone dugot thebar lai no sei. Ekei rup bhabe bekkune suki sukkun kamona goron. To hajei je sukkun kamona gori, sei sukkun lab oide, paide olode ekmatro punyo phol judi thele malen, punyo judi thele. Hono ekko manjore tui judi bojong jinis bak docche oi, se manuccho se bojongan te bak no lobo. Hedokke dhoronor dugot porode jinissan judi bak judi docche oi, se hidi nijore nije dugot pelebar hono jone ami no sei. Hobor judi pedi oi, bissen hele more, hobor hele baler hono jone ami hebar no sebonge noni. Hintu judi sot jinis judi ole malen, judi no dile aro beda ole bondam guri. Sen olode jil sugor, jil sodor hoda. Hintu ei jinghaniganot ikko manuj judi sugi obal judi saide oi, tahole tattun punyogan bej gurinei lage. Pappan harottun no lage. De? Hono ekko manje te judi edokke gurinei punyo hormo gurinei guri sei kalogoto oye getigunor uddisse judi te dan gorede oi, sokkene sei kalogoto oye getibo punyo pholani penei pei te sugi oi. Ene bade bile pholona dagi dhormo gottone, omugor uddije bile dhormo gottone, je je dhormo heyoi, ekka uddor guriyoi. Bana bana hi hoide jeyoi, battun heyai ecchocchoi, punyo oye noi. Bujjo? Ei je bondona gorotte, mui ekto agedi bondona gorotte, ei je daniyo kormor je utsorgo je goror, ei dan kormogani utsorgo gotte punyo or. Buddho bondona gorotte punyo or. Bhante bondona gorotte punyo or. Ei je hi hoide utsorgo hormo gorotte iyenit punyo or. Pani dalotte ei je punyogani bak dotte. Tui judi tottun judi hissu judi no thele, mane tor judi jeb hali thele, tui manjore tenga hottun dibi? Tottun bui jomin nei, jaga jomin nei, ghor bari nei, manjore tor posoba etto sohodummore tui tor ghor bari huttun dibi? Manjore to pogunore jaga bak guri dibatte judi ole bego age tottun jagar malik o puribo. Goror bak dibatte judi sele goror malik o puribo, thik todrup onusare sei muri jande gedi hudummogunor udije punyo dibatte judi sele agolotte nije punyor uttoradhikari o pore, punyo rakke amonottun tha pore. Nijottun judi punyo judi no thele mui manjore bak dim hi? Haje senotte olode sroddhaban sroddhaboti bap-bei ma-bon lok, ejanye gurinei punyo hormo manujottun gorone dorkar oi, gorana dorkar oi. Punyo hormo judi nijottun judi thele sokkene bekkunore bak di para jai. Itto sodommore ei muri jande igunoreyo bak di para jai. Ikko manuj jeda thakke somoyot hodokkani ham oroj gore. Haje jei getibo tomar mojje, ibe tomare jonmo di, ibe tomar jabotiyo ek jingani song tomar hi hoide sugor kamona gocche, tomar mongol kamona gocche. Ei pittimit hono ekko bap nei di, je bappo nijor pobore omongol kamona gore, nijor pobore biddege, nijor pobore hi hoide dugot pelebar sai, bibidot pelebar sai. Ejanye dhoronor bap ei pittimit ejo no jonman. Ebong ki sei loge, sei bappuno loge loge aro nijor je borjon utto sohudummo je tan, ei hudummoguneyo sedokke gurinei sob somoi amonotte gom sinde goron, goman balettan kamona goron. Are jigun nahi sodossor mullo no pan, sodosse ortho no bujon, jigun nahi gedi hudummor orthogan no bujon, kormor phole edokke gurinei punyo jonmo jonmantore hameye henelai ekkan adamot, ekkan jagat, ekkan gorot, ekkan rokto loi jonmo oyei. Sei punyoganor mullogan no bujonar harone ei jinganibot judi hono ekko manje nijor sodossere, nijor hudummore, nijor getire judi hingse judi gore, judi te judi hi hoide sibere judi mulyayon judi no gore, gurutto judi no de, tahole se manuccho te asole sodossor hi mullo ei jinissan te no buji. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho te hoide hi dokke hobor po? Ei pittimir moddhe saba jedokkani age, gedir saba, hudummor saba boi olode begottun bej thanda saba. Hittey hole gedi hudummogone, sodossegone, hono jone tara omongolan kamona no goronde. Thik ekei rup bhabe ei jibe nahi burobo mojje, ei burobor gurojon tumi jedukkun ago, bekkunore te ta doge te hi hoide jettur pare upokar guri jeyegoi, jettur pare manuchunore te hi hoide tomare goman sinde gojje, goman balettan sinde gojje, tomar lai meye doye ontoranot ragene ragei hi hoide ta jinghaniyan te hade jeyegoi. Haje senollai jodi hamakkai gurinei prokkito bhabe hudummor bap, hudummor sinno tele malen olode senokke dhoronor manuchunor uddije amaro daitto ekko thaide punyo bilei dena. To sei daittobo sorupe tumi iyot pale dor, iyottun tomar ekkan sigi lona dorkar age. Ma babe po sabare sob somoy sikke dikke dibar san, jahate pogune tara gom podot udon, jahate tara gom podot udine udi nijor jinghanigenore nije gom podot ragene ragei iho jibonot sugi on ebong muri geleyo jahate tara aro gom ucche hule, baledo hule, gom hule jonmo lone loi punyo ham gurinei guri jahate tara dugottun uddor paron, esonye dhoronor ma babe tara kamona goron. Haje senotte jodokkon song ta jeda olo tomare onek hittedi tomare sikke dikke di jeyegoi obo. Oni, te tomar iyenot ekkan sigi lona dorkar age. Prottekti manuj jonmo jodi ole malen ekdin mora pore te janye guri muri jeyegoi. Amattun tomattun jabotiyo goda bekkunottun muri ja puribogoi. Ei je hiyegan jokkettun dhuri nahi ami edok guri pajjei, sokkettun dhuri ei hiyeganore ami ek hajar jotton guri lor. Ei hiyeganore benne hoitte gadei dir. Hobal poramon. Ei hiyeganore benne hoitte hi hoide sajei ragir. Benne jemon udibongo, egor jumper urona, silum urona, pant pinana, jar hai bilinei. O, muon dona dole guri dat doli dena. Mane ei hiyeganore etto guri jotton botton gurir. Emen ekko somoy ejede ei hiyegane amar somar no de ar, amare pele jai oi. Ei hiyeganottun amar nijessan jokke nahi tum oi jebo, sorol oi jebogoi. Onnanno gaj mora muri gele malen hamot lage, hintu ei hiyegan jodi muri gele malen hono hamot no lage. Noney, haje senollai ei hiyeganor proti akristo onei oi ami, ei hiyeganore asikto onei oi ami manuchchune ei hiyeganore rokkona bekkon joto kichu gottong sat, amattun iyen ekkan bujo puribode olode, jokke nahi somoy bo ebo, ami, amattun ei hiyegan ami are jebongoi, ei hiyegan ei pittiminot thei jebogoi. Ei jinissan bujinei buji, ei jinissan seinei sei olode hide amar hure haje somajot adamot jidukkun manuj jon tan igundoi sob somoi milamisa guri tana. Abodot bibodot judi pole malen tumi do iyot sigon guri adaman hoi guri ago? Eh? O, ade ore ektal o. Hoyekko guri manuj agon jogon, senotte tomar ekdom meye duyegan, hojpanagan, sombol gora gurigan, aro ektal guri dorkar obo, proyojon obo de. Tomare hong ni, manuj hittey lage, jaro bidire gai gai tele malen, hi hoide, bibod abot pole malen manuj jon no pai. Manuj lagede olode bibod abodot pole malen. Je manuchun adamot tan, je hudummogun hai hure tan, igunno judi mui judi sotru judi onge oi, igunno judi mui judi nitto judi hocche judi bajange oi, nitto judi mane bojong soge judi sange oi, sokkene sei mui bibodot pole, dojat pole malen sigune motte no ujibak, ujibar hono jon no tebak. Sere sere dega jaide olode jigun nahi ami onyo jat, igundoi ekdom dole guri thebong, onyo ye loi ami dole guri thebong, milamesa guri thebong, hintu jigun amonor sodosse, jigun amonor hudummo, jigun amonor hi hoide ek gorbo, jigun amonor manuj, ami igundoi sotruta guri. Jemen tumi seyo na, ei je ami Changmagune, Changmagunore yo bej guri ami jempai hoda hoi paridi. Bondam bindum guri paridi ami Changmagunore, hocche baje paridi ami Changmagunore, leader hole paridi ami ni Changmagunor ugure, onyo jador ugure ebere lej thoba jibe ni, jibe nijor jattor ugure ora hangang guri thai, nitto hi hoide iye mane thak thakke guri thai. Se Changmabo dega jaide onyo jattoi ekkore lej thoba. Ekkan hoda hoi no pare, ekkan hamorot guri no pare, ekkan birod guri no pare. O, muloto proyojon oide olode hide, judi bipodot porong, judi hono ekkan doja bakkat judi porong, ei Changmagun dorkar lagede, ei manuchun amar bej guri, amar te sit pora hande igun, haje sen ole amar igunnoi bej gurinei hide, song puri tana dorkar oide, milamisa guri tana dorkar te. De, Hittey hole malen honna hobo ei hiyegane amar hoi bojor song aro somajje jobo, hoi bojor song somar dibo. Ekdin amare ei hiyegane pele jebogoi. Jedok bulon song, jedokkon song ei hiyeganot mor poranan thai, sedokkon song mui ei hiyeganor loge logene ei hiyeganor somajjore mui hidi dole gune sebar lai ekko chesta gottung. Bujjo hodagan? Arekkan jinis proyojon oide olode prottekti manjor ei je ei hi hoide ma bap, bei bon, ecche hi hoide nanakkan je sodosse than, hudummo je than. Igundoyo ami dole gurinei ekkana milamisa guri todong. Ekkana hi hoide banat bannore dole gurinei hi hoide getto dole guri doromoro guri ragedong. Hittey hole ikkunu jemen tumi umille hulung para, ago jonmot ek loge bonei boi punyo hormo sompadon gojjo, punyo hormo hameyo. Senottey ikkottun tumi serbo paccho, sejjon pacjon hidi po saba, mane guro guri oyo. Ta sigunottun aro guro odon, sigunottun aro guro odon. Emen ekkan din ejede, emen ekko somoy ejede, jemen ei je tomar jibe nahi kalogoto oye, ibe tomare bekkunore te hoj pei jeyegoi. Tama loge loge toma pogunore, toma jigunore, tomar nadinunore, bekkunore te hidi hoj pei jalloi. Tar monanot haro jonor proti ekkan hingse bab, haro jonor proti ekkan pijumme bab, haro jonor proti ekkan mane bojong bab totally no elo. Thik ekei rup bhabe onnanno jonore ejanye gurinei sa puribo ekkan jinis de. Agede ai Bhogoban Buddhor tar hoda batta loi olode, jehetu ei heyegan onitto, ei heyegan loi manuj bej asokto no ona, ohongkar no gorana. Thik ekei rup bhabe ei je gedi hudummo je sodosse je agon, igundoi asokto no ona. Ami, ama monani olode pogunor proti omohodo hojpana bej tai, jigunor proti omohodo hojpana bej tai. Ami pogun iri no pari, jigun iri no pari, nadinun iri no pari, pudinun iri no pari. Ei nadin pudin ei jinissani loi amar olode ghor songsaran soli jai oi. Te ikkunu igundoi jedokke guri ami hojpana tedong sat, jedokke guri amar meye doye tedong sat, jokke nahi moronan eje, ei hudummogune, ei sodossogune hono jone ragei no paron. Hi? Hoito poboi ba ba guri dagibogi hanjaba hure eneye, ba jiboi ba ba guri dagibogi, ba hoito nadinnoi aju aju guri dagibogi. Hintu jokke nahi moronan somoy eje, sokkene igune, ei hudummogune, ei gedigune hono jone ragei no paron. Somoyan jodi ele bekkunottun ja poregoi. Haje senotte ei gedi hudummo, ecche attiyo sojon, igunnoyo settoman asokto no onei, boronso olode hide, jehetu hono jone haro jonor malik noi, hono jone haro jonor ei hi hoide ragei no pare jogon, nijottun oi sob kichu jehetu oi jogon, sen ole nijore nije hide ekkena samele ragenei ragei, tar ortho mane olode punyo hamot ekkena nijore nije jogdan gorana dorkar oi, nijor sindebo nije gurinei guri. Nijor sindebo nije hidokke dhoronor, nijore nije osamajik ba hi hoide ecche okarmik dutto hormot jogdan no gurinei nijore nije punyo adi hormot jogdan gurinei thona. Amar Changma somajot dega jaide ami Buddho dhormor obolombi, ei jinissan ami hokke hobor peye jatte gurinei mui siyonge mole te hobor pedi, o mui Buddhist si, muiyo Buddhist, mole te hobor pedi. Hiya? Se agede mottun bhanteyo no lage, mondiro no lage. Jodokkon song hader uder parim, ekka rot bol thebo, sodokkon song mottun mondir no lage, mondirot mottun jebar alsi gore, dhormo hoda suniber mottun alsi gore, ecche Buddhore salam guriber loi mottun alsi gore. Hintu asole jedok polla mui mottun mondirot jebar alsi gojje, dhormo hoda sunibar lai alsi gojje, senor haronottun olode emen ekkan osuk, emen ekkan oggenota andar ekkan gori uttede, jenor harone mui sotto jinissan no degong, dhormo jinissan no degong. Jehetu dhormo hoda mottun sunibar alsi gore, dhormo hoda mui no sunong, dhormo hoda no sunong henela mui dhormogan hobor no pang. Jehetu mui dhormogan hobor no pang, dhormogan hobor no pang henela mui senottei sugor pottan mui suk no pang. Hingirinei suk eje, hingirinei santi eje, ei jinissan mui suk no pang. Haje judi ajol suk, ajol santi, eyen mui no sinile malen, se pottan, se arigan judi mui no sinile, se santigan, se sukkan hene ebo mo sidu. Haje senollai olode se sukkan, se santigan ebattei, se sugor pottanot ada pore, santir pottanodi ada pore. Se sugor pottan, se santir pottan hobor pebattei ikko manjottun dhormogan hobor pa pore. Dhormogan hobor pebattei dhormo desona, dhormo hoda suno pore. Dhormo hoda sunibattei, dhormo desona sunibattei, ami judi bana bana hi hoide amar hudummo mole te judi dhormo hoda judi sunidi oi, te mui dhormogan bujibatte hoijon muribe aro mottei? O, haje senollai mottun proyojon oide mui ekkena hide mondirot jedung, dhormo hoda sundungoi, bhante sromonne egottor odung. Bujjo hodagan? E janneyo dorkar oide. To senollai, jehetu mor ei heyegan, ei heyegan more ekdin pele jebo. Jokke nahi moronar somoibo jokke ebo, sokke mor ei je hi hoide attiyo sojone, gedi guttiye, hono jone ragei no paribekkoi. Mo sodosse hono jone more ragei no paribak. Moronan ele mottun ja poribo. Bana sigune ragei no paribakke siyan noi. Ei je tenga poije, dhon sompot, soy sompotti ja kisu age, ibinileyo ragei no pare. Hodukko manujjon jokke nahi osuk bisuk obak, dega jaide tenga thele Lunglei jan, Aizawl-ot jan, Guwahati jan, sikitse gorondoi. Jidu jede sat moronan judi ele, mora pore, moron judi ele malen, ei je sompottigan noi, je sompottitte ami amar sodor bebore biddegi, sodor bonnore biddegi, sodor huttobore biddegi, jibe nahi mor begottun bej sodosse, jibe more hoj pai, jibe more agudi, mui sibere bidde ongor. Sibe loi hojje bajenei oleyo mui sompottir uttoradhikari odung, se sompottir malik odung, tenga poijer malik odung. Ei je icchagan thai, ei je kamonagan je thai, je tengattei mui manjoloi hojje bajang, je sompottite mui manjoloi hojje bajang, hojje baje baje oleyo, hol hojje gurinei guri oleyo, hana hottri gurinei guri oleyo, manjore toga baji gurinei guri oleyo, je sompottigini mui hamang, se sompottigini jokke nahi moronan ebo, hono hamot no lage. Ebong se sompottigini ekkano pune pune no jai. Jemen je tomar hi hoide, iben tomattun sigi lonar dorkar te ai de. Toma bappo, tomar hi hoide attebo je muri gelo, muri jade somoyot tar buyoni ekkano loge loge ni no pare, ta baganani ekkano loge loge ni no pare, tar ghor bari te ekkano loge loge ni no pare, bekkani idu pele gelogoi. Haje senotte, jodi hamakkai jodi amattun jodi punyor juar thele malen, jar doge te je ekkan hi hoide ei jai oi do, senollai ei je sompotti loi ami mane hi hoide bejara bejari oi, hocche herengal guri, ibeni olode senollai ekko bulor ham jeyede, siyen ole bej guri lutput guri tana, siyen ole bej guri hi hoide asokto oi tana, sittun bej gom oide olode jodi mui jodi hi hoide ei dhormo onudhormo doge jodi solabera jodi gorong, mottun senollai dorkar obode ei heyegan, hanokkonye heyegan doi, hanokkonye jinghaniyan doi mui ekkena punyo adi kormo sompadon gottung. Hittei mottun punyo kormo sompadon gora puribode, haron jokke nahi iyettan tum obogoi muri judi jang, ei jinis padeni mor hono hamot no lagiboi, ekkan guri hamot lagibode, ei je mui manjore je sahajjo gojjong, manjore je mui gom hoda hoyong, manjore je mui je gom side gojjong, ebong mui je hi hoide, mui je poran bolare poran dan gojjong, mui je jinis padi, manjore je jinis padi je dan gojjong, ecche jeben, iyot tumi je hi hoide Buddho murti dan, osto poriskar dan, ajar batti dan, aro se loge nana obotte jinis padi je tube no tube je dan golla, ei danor punyor pholan toma sidu ei hi hoide jonmo jonmantore jebode. Bana iyen jebode siyen noi. Ei loge loge tumi er agedi jodokkani gojjo ba bobissote jodokkani guriba, ei bana sini si jebode toma loge loge. Sei loge sini jebode jebo noi, aro huboni jebo hobor po. Ei je manjore ingse gorotte bo, seno jebo. Ei je manjore je hutturi galotte, seno jebo. Ei je poran bola marotte, iyeno jebo. Manjor sompotti sur goror, manjor sompotti odhikar goror, manjor sompotti ludiyanor, manjor sompotti harilor, ibeniyo jebo. Aro ei je hi hoide mattole dorede jinis padi je hor, ba ecche hi hoide poromok je tani dor, ei jinissaniyo jabotiyo goda bekkani pune pune jebo. Ekkan jinis hintu olode noi, ei songsaranot begottun bej sodor, begottun bej udummubo oyede olode kormogan. De, ajol sompotti, manjor ajol sompotti olode kormogan. Ikkunu se sompottigan tui bojong sompotti hamebe, nahi gom sompotti hamebe, iben olode to sidu daittobo. Tui jodi punyo kormo bej jodi goroj, haje sini loi tui sukkan pebe. Je jodi tui jodi hode manjore duk hosto lagaj, manjore hosto bitto goroj, manjor sompotti hare loj, manjor sompotti ludi lor, ebong poromuk tani dor, ecche hode poron bolore duk hosto lagor, poron bolore maror, manjore sochor, manjore bodnam goror, manjore tiroskar goror, manjore khoti goror, manjore mono dukko lage dor. Tor darai manjor mono duk or, tor darai manjor ijjot jar, tor darai manjor man somman homi jar. Ei jinissani jabotiyo hoda bekkani to sidu kormo oi tebo, jenor phole tuiyo thik sedokke gurinei lagot pebegi. Ebong jenor phole tui haje muri gele mane do agunot anga puribogoi, sen ekkan judo hoda. Aro sei loge tor olode hide ei jinganibot hotap muri gele sedokke gurinei toro sei je doja bakkani bekkani lagot pa puribogi. Tui ei jinganibot ikko poran bolare poran bajei doj. He, ei jinganibot tui manjor sompotti sokke hari lona hoda bad dinedi boronso tor sompottitun tui aro manjore hide dan gojjoj, manjore tui bak doj. Bujjo? Ei je sara sara bo ami gorib gorib manjore silum di dibo, pen di di, ibeniyo dan oi. Bujjo hodagan? Ei se sompottigani loi ajol jinissan. Sini olode ajol sompottigani. Ei senokke gurinei jodok tor dara jodi manjor jodi upokar ole, ei sini loi jonmo jonmantore suk ejede. Tor dara manje duk padon, tuiyo dugor malik oyoj. Tor dara manje jodi duk pele, tuiyo dugor malik obe. Tor dara manje jodi suk pele, tui sugor malik obe. Ei senotte Bhogoban Buddho hoide bujjo, manjor porom gyati, porom hudummo, porom soka, porom somajje olode karma. Kamma sakame, kamma dayado, kamma bondhu, kamma yoni, kamma patisarano. Kormo emen ekkan jinis, pune pune jai. Rodot jokken nigilibi, saba loge loge je dokke gurinei, ei heyegano loge loge sababo je dokke gurinei thai. Thik sanye dhoronor ei manuchunor jinganinot jodokkani hormo guribak, joto kisu gom ham guribak, joto kisu bojong ham guribak, ei sini pune pune jai oi, pune pune te jai oi. Jodi bojong kormo jodi ole, senir darai tara dukko hosto bhog goron. Gom kormo jodi ole, dan adi punyo kormo jodi oide oi, sei sompottigani manjore sugot pelai. Haje senotte sroddhaban, sroddhaboti dak dak upasok upasika brindogon, prottek barot jokke odosat, jokke nahi enukke amar itto sohudumo moron, amattun iyen ekkan information ekkan loi thana dorkar, hobor ekkan pana dorkar. Moro bej diri nei ar, moronan ebar. Ami hoi dibo, "Pholona buro oye, dobona buro oye, omuge buro oye." Buro jokke obong, boyossan jodok eje, gun oye je, jodok buro obong sodok moronan hai ejette dokke lage. Jinghanenor swat, jinghanenor asha borosa, jinghanenor hi hoide iccha akankha jeno hom hom oye je. Hiya? Aja no tai jinghanigen bej aro bajimmi, bajimmi. Sen aja no tai ar. Haje senollai emen ekko somoy ejegoi, bej do diri nei ar mottung, muribar akkedi hi ham gurim, hi ham gurim, manuchchune ami togene toge sung nobe. To senollai ei Bhogoban Buddho hoide olode muribar akkedi gome gurinei jinghaniyan hadebatte olode siloban, siloboti oneyo jinghaniyan hadana. Silo rokkona bekkon gurinei guri, sil rokkona bekkon gurinei guri olode dan punyo kormo sompadon gorana. Bujjo? Ekko, ei je kalogoto oye byoktibottun senollai amar ei jinissen sigena dorkar oi. Ma, bap, igune tara thik ejanye gurinei jeda thakkeyo jinganenot sige jan, muri geleyo jinganenot sige jan. Ikko manuj te jodi giri oneyoi suge jodi thebatte jodi sele male senollai ma babor upodej, ma babor hoda, bap mar hoda sunona dorkar oi. Je pobo, je jibo bap ma hoda ullo gore, bap ma hoda no suni, bap mare mare, pidi, bap mare mono duk lagede, bap mare ohoda hoi, bap mare, ei, hi hoide, sogedi no dege. Edokke dhoronor po, edokke dhoronor jigunor tarar ontorot dukko jala jontrona buk angi jai oi. Jeda thakkeyo dukko pebo, tiroskrito obo, muri geleyo norogot hamakkai guri ja puribogoi. Honekko poi te judi hide mabore judi te judi osonman gore, mabore te judi gurutto no de, mabore te judi bojong soge sai, mabor hoda no suni, mabor hoda ullo guri, mabore mono duk lagede, bappore mono duk lagede, mabore pidi, bappore pidi, ar judi mare judi felai di oi do hobar moto nei, obisi norogot jebogoi. Bana sannokke don duk hosto lageleyo, sigunor sangadik guri pap oi. Senotte sei magunor hoda, bappunor hoda sunona dorkar oi. Ebong sei loge bhante sromon igunoreyo hide tarar upodessaniyo mani lona dorkar oi, mani solana dorkar oi. Igun ei je ma, bap, ei je hi hoide bhante sromon jara agon, igun olode prottekti manjor tara jibonanittei mongol kamona guri diye, gom kamona guri diye. Jigune amonottei goman babon, sigunore amattun hide tarar ei gani upodessani mani solana dorkar oi. De, jara amatte goman sinde goron, tara amare gom buddhi sara bojong buddhi no dibak. Jara amatte goman sinde goron, gom kamona goron, igune amare gom hoda sara bojong hoda no hobak. Hintu judi bojong manosikota judi ole malen, sokke te hi hoide ekjonore ekjone bojong kamona guri di parene. De, senolai ikko manuj ta jinghaniyenot olode hide hoyekkani jinis tattun dorkar oi. Jemen ekkan dorkar oide olode songrokkon. Hedokke dhoronor songrokkon or? Jemen ei je tumi ei ghor giritti dole guri benne belle bhat hebatte tenga lage, sol lage, bhat lage, habor subor lage. Ei jinissani olode tubebatte ekkena hi hoide ujjobi ona, hammo ona. Alsi no gorana, hamani gotte alsi no gotto, dhon sompottani tubode alsi no gotto, hoboniloi ham, hoboniloi hon hamandoi, hi hoide mane hattoi se haman, se jinissanore tui dole guri rokkona bekkon gotte. De, arekkan lagede olode ei, se songrokkanot olode arekkan ejede olode je hamiyo sompottigani noni, se sompottigani tui dole guri rokkona bekkon gotte. Dogon ole emen emen manuj, emen emen somajje, emen emen dhoronor lagot pebe to jibonanot, jigune tolloi sodor onei oi, jigune tolloi gom onei oi, tor dhon sompottani hari lobattei chesta guribak, tore hi hoide bipodot pelebattei chesta guribak. He, senokke dhoronor manuchchun doi nijore nije ekkena sorei thobore se bujo. Aro olode gom somajje loi songporona, gom manjor loi songporona. Bojong manuj sinibar lokkon hi hingiri hobor po? Bojong manuj sinede olode to mujunge judi honekko manje, honekko manjore judi gobe, sibe sale bojong manuj si. To manje, to mujunge ikko manje hi hoide, tare gobi no gobi, to sidu gom holalli, mone rebede se sibe tare pit dile, tare gobibo, sibe bojong manuj. Je manuccho manjor duj dege, manjor harappan bana, manjor harappani togai. Hitte tomare hong ni, judi nijor ontoran harap ole te se manjore harappan degede. Nijor ontoran judi poriskar ole, sokke hi hoide poriskaran dege. Tor sokkunot judi, tor judi hi hoide ranga soksoma judi soraj, songsaran bekkan ranga debe. Hala soksoma judi soraj, hala debe. Jar jar jedokke nazariya, se songsaran sebar nazariya jedokke, thik sanye gurinei sai. Harap manje, hutturi mon bola manje, hodagani sunile malen, ei bana gobette dokke pajde. Uju gobette more. Ar judi gom manje, geni manje sunile, oda dol hoda, upodes. Edokke dhoronor soge sai. Bujjo hodagan? Ei senotte hongotte bo, ranga soksoma sorele pittimi bekkan ranga dege, hala soksoma sorele pittimi bekkan hala dege. Je manuchor ontoran hutturi, iyeni te bana ase hutturini pede pede thebode. Je manuchor monan gom, lokki, niribili, ibe sob somoy goman debode te. He, goba gobiyen te no debo. Ei, se bojong aro gom sinibar lokkonan. Ei, dago hodayo hoye do ekkan o. Gom manjo loge berele padi bagot pai, o manjo loge berele ladibo bagot pai. Iyot Buddho dhormor onusare olode judi pabi manjo loi, haram manjo loi, murukko manjo loi, ojabin manjo loi judi song bole, iyo haleyo dugot pore, muri geleyo dugot poregoi, jonmo jonmantore sigun olode hide dugot poron, sotru dokke gurinei tara nijore nije, nijor heyere nije dugot lagan, manjoreyo dugot pelan. Senotte sigunottun nijore nije sore ragenei gom manjoloi, geni manjoloi, dharmik manjoloi song gorana. Jigune dhormo chorcha goron, dhormor hoda hon, dhormor upodes don, manjore gom buddhi sara bojong buddhi no don, manjor hoda, eda hoda undi, oda hoda undi no hon. Sere sere ek dagi agon se, bujo? Bara hoda honde ego jai. Eda hoda undi hobak, oda hoda undi hobak. Ami hoi dibo ekkan hoda, are manjor sotru etan, mitru etan ekkan hoda hoi di o. Sotru, mitro je hoda batta je ekkan age, tomare hoi dong de. Ami je hoi, mane manjor hoj peyo jo than, honyo peyo than o. Ama tumi mane mone gor ede more gober, hodatte hoda de. Ede more eda mujunge gobette. Te ode hi gojje de more se hoda sune degi. Te mui hongotte ode more hoj pai henelai, ede more goppe de se hoda more sune degi de. Hintu ajol hoda te more hoj pene no sune, sune no de. De, te ajole pelet mudi, te ajole hol mudi, bara mudi. El maji jacche de te ajole. Senottei ta hodagan more hoi dilo gidi. Bujjo? Hittei tore hoi do mui? Haron te more goppe de, se hodagan ede je more je sune de, hi upokar olo mor? Tar hi upokar olo? Taro hissu upokar no olo, moro hissu upokar no olo. Boronso tar aro mor moddhe hide hana hottiri baja di udibo de. Mo monan aro harap obo de. Mo monanot niribili guri agede monanot hide sonsolota ekko baja di udibo de. Jemen deba pani enot nibir guri agede sot idel judi maloj deppa dekko udede noni? Ei olor guri monanot, lokki monanot jokke nahi manje tore pholona gobette sunibeyo, ekkore mane hide monan ekbo oye de do, biruk barak oye de do. Ei sibere senole mottun sot hide, boronso mitro no babile tara mor sotru baba puribo gudi. Bojong manucche te, hol manucche, gom manuj judi odo, se hoda sot sunye, sot tulun de te. O, haron se hodagano ede more gobette, se hodagano mor hissu upokar no obo, suni nini suni. Hintu judi hamakkai judi te jibe more gober, teyo hobor paide hoito jen sintar. Judi tettun judi gom mon thele, mo mujunge te se hodan no hodo, no holun. Se te ami hoi dibo, manjor sotruta, mitrota more hoj pan, hoj pene be sune dette, noi disi. Bujjo? Sigun asole, sigun olode asole hol manuj senele te se sune te. Yen mone no gori tui aro tattun sunile judi tui ta mujunge aro jat eda hoda jokke nahi hobegoi. Te aro se hodan nineni aro sune dibogoi aro se hodagan. Dei? Aro se hodan sune dibogoi. Tolleyo gom olo, talleyo gom olo. Edokke dhoronor manuj asole haroloi gom noi. Ei sedokke dhoronor manjottun nijore nije parok guri thona se. Sedokke dhoronor manje hono ekkan judi sune dile patta nei guri thona hiya. Haron sen tar hacchekke, sen tar akkol harabor harone te sedokke hoda botte. Gom manje manjor hoda no hoi. Gom manje sedokke hide eda hoda undi, oda hoda undi hoi no de. Igunore hoide pelet mu. Igunore hoide hol manuj. Adamot judi hol manuj judi thele malen adam bangi jai. Adamot hocche herengal jai. Eda hoda undi, oda hoda undi sune donne bo. Sedokke donne manjo darai song somajje, bondhu gocche no bangi jai oi. Hoj peye, sigonottun dhuri mone ole ek loge tumi dangor o. Ek loge dangor oleyo sanye dhoronor pelet muguno darai sigun parok oi jandoi, sotru oi jandoi, hocche bajandoi. Mon hole kalima oi jai oi. Te more gobette, te gom mon odo more hodo gido, ate mo mujunge hitte hoi no paillo. Ejanye dhoronor guri haron hutturi monani sokke jokke sujug pebogoi. Judi danga judi gele mane danga aguno jen pore sen el pada mel pada no lage, bek angene jai oi. O, hutturi monan jokke nahi bajodi sokke nahi jen mujungot pore bekkani hutturi bojong soge dega jai oi. Aje senotte sigunottun durot guri thona. Bujjo? Durot guri thona nijore nije ekko protection oi. Ei, edokke gurinei guri olode ekkan jinghanit ikko manje nijore nije gom podot rage paregoi. Aro olode ei je amonor buro buri je tan, sodosse je tan, iguno sidu jigune gom upodes goron, gom hoda hon, igun doi te milamisa gorana. Senokke dhoronor gorot te ebile berana. Je goranot bej guri bara hoda hon, manje hoda hon, bojong hoda hon, hujo baj madon, enokke dhoronor goranit noyo berana goi bole. Gom jagat, je gom hoda hobole goronde bo, ei senokke dhoronor manje sidu beran seran gorana. Dhormo hoda iyeni loi, haron dhormo hoda loi mon pobitro thai. Monan tui jedok pobitro guri rage paribi, sodok bej totte sugokor obo, sodok bej totte gom obo. Senollai olode ei jingananot bekkani puri pelelegoyo, ei murimme sen puri no pele dungoi. Murimme sen jodi idot jodi tele malen, ikko manjor sotrutagan, tar hi hoide homi jai oi. Ebong nijor jinghaniganore gom podot dage paribar ekkan buddhi gai gai ejai oi, ekkan chetona gai gai ekkan ejai oi. Haje senolla jai hok, sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindogon, ei je kalogoto oye gyatibor uddesye tumi hodummo gune milinei mili je hi hoide punyo kormo sompadon gurila ebong tar uddesye je dan gurila, ei punyor pholani te jodi hamakkai pebar upojukto jaga jodi thadi oi, te nichchoi ei punyo pholani pelogoi ebong penei pei tomare jidokke guri tomare mongol kamona gorede, tomatte gom chetona jidokke guri gojje jeda thakke somoyot, haje murinei muriyo te tomatte, tomare te ashirbad di jebogoi, ashirbad guribo, iyen mor ekkan bicches age. Karon Bhogoban Buddho Terokuddo Sutro moddhe thik sennokke gurinei hoda hoye aide. Tara naki mane punyogani penei pei ei hi hoide upodej iye di jandoi, ashirbad guri jandoi. Haje senotte teyo senokkene tomare ashirbad de jebogoi. Ei je gelle barot, gelle barot homme ai, ago jonomot jenokke guri ek loge punyo kormo gurinei guri tumi hi hoide ei jonomot era bera hudummo onei oi jonmo loyogi. Haje ikkunu yo tumi aro sendokkene ek loge milinei mile punyo kormo gurila, hoito aro tumi porobottide janye onei era bera hudummo onei yo tomar ekko hidi jonmo oi paribar ekko hetu jukkol gurila. Haje senotte jai hok, sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindogon, ei jinghanigan, ei jinghanigan jedok bulon song baji tai, jedok bulon song iyettan tai, sedok bulon song nijore nije gom podot, nijore nije dol podot, nijore nije hidi sot upodej, nijore nije sot podot ragenei ragei, punyo adi kormo sompadon gurinei guri jinghanigan hadebalai seba. Haje senolai mui ar bej lamba suguro hoda batta no holung ar. Edokkon song hoda batta honei oi, di ekkena upodejmulok hoda batta honei oi, tomare jodi kinchit matro jodi upokar guri palle, tahole mor nichchoi punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantore tubiye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi tomar bekkunor udije mui dan gorongor. Toma loge loge je sodossebo jodi kalogoto oye, sei sodossogunor uddisse yo mui hi hoide mor punyogani dan gorongor. Tumi bekkune mor ei punyo pholani penei pei sugi oyo, dugottun uddor oyo, bego sejendi jahate nirban lab guri paro. Ei asha kamona gurinei guri mor badi hodagan ecchettei duje dilung. Sabbe satta sukhita hontu.